Bible study pen kei bang nuamsa in tha ngah mahmah zel ing. Ken ka piak ciang zong kei tha ngah. Tua ciang midangte, sia dangte na piak ciang zong ken na na ngai zel in ah tha ngah mahmah zel ing, tampi sin bei ing cih hong gen nuam ing. Tuni a i sin ding pen, tuni a i etkhop ding pen Kolose hi in ah, Kolose pen lunglut huai mahmah. Lai Siangtho siamte tampi takin bang, hih Kolose pen bu neu mahmah khat ahih hanga philosophy hoih mahmah maw, thutak mahmah hi ci. Tua hi cianga hih pen manpha mahmah in ah, laibu dangte, a dangte manpha lo i cihna hi lo in ah, bu neu khat ahih hangin ah thu tampi huam in ah, a zaw deuh in ah Jesu thu, Jesu Pasian ahihna maw, tua pen huam khin ahih manin ah manpha mahmah hi ci uh. Hih tuni a i sin ding pen Kolose hi in, kong Lai Siangtho sim ding TDB pana kong lak hi in ah, Kolose pen a lian 4 om in a neu 95 om. Tua ciangin ah tuni a i sin ding pen a lian 1 hi in, a lian 1na sungah a neu 29 om in, a manlang thei pen in pai sawm ni in ah, ahi hang a verse khempeuh, a neu khempeuh i cover zawh kei leh zong a thupi zaw deuhte ah, tuate ah tawmvei hun zang khawm zel ni cih tua a masa in gen nuam ing. En suk pah hi lehang, a masa in ah hiah a background tawm en hi lehang, Kolose khuapi, Kolose i cih ciangin ah hih a laibu pen a khua min, a khuapi min, a khuapi min ah a kigelh hi in ah, tua pen hih pen a mun min hi in ah, tua pen tua mun a lai a kikhak pen Kolose laikhak kici in ah, hih Kolose khuapi pen hih tengah ka gelh mah bangin ah, tu laitaka tu hun a Turkey a kici in ah, tua i huam sungah om hi ci Lai Siangtho siamten thu kan den. Tua ciangin ah tua pen Ephesus, Ephesa panin ah taiza 1 kigamla na, tua ciangin ah hih south of Istanbul kici in ah, tua teng panin ah taiza 3 le tai 50 bang kigamla na hi in ah, map bangah en hi lehang, tuate kigamla lo in ah amau guam khat a om khawm tawh kibang maw. Hi in tua pen, tua hun lai-a sipuai hoih, lampite tawh zong kinai in ah, hih tengah kigelhna, a thumna kigelh mah bangin ah, a trade route in the Lycus Valley maw. Hihte tawh amau kipeh kizom in ah, tua ciangin ah ahi hang, a khasiat huai sad news khat pen bang hiam cih leh, hih lai a kikhak zawh a sawt loin first century sung mah a hih Kolose khuapi pen a veka kisusia, zinlinna hanga a veka kisia in ah, tua pana mangthang maw. Hi in ahi hanga tuni a i kikup ding pen tua sunga, tua hih Kolose khuapi sunga pawlpi, sawltak Paul in lai a khakna, a laikhaknate hi in ah. Hih Kolose laikhak a khak laitakin, sawltak Paul in hih laikhak a gelh laitakin ah, Lai Siangtho siamten, historian te khawngin a et uh ciangin ah, tua laitakin hih Kolose khuapi sungah Gentile mi, Jews mi ahi lo, a tam penpen teng uh a, ahi zongin ah tua hun laitakin ah hih Kolose khua sungah zong Jews mi 50,000 val bang teng uh hi ci-in lamen uh maw, tangthu a kan uh ciang. Hih khuapi sung tangthu tawm a tomin tua teng hi hen la, tua ciangin ah, laikhak en suk hi lehang, Paul in hih laikhak a gelh pen Rome a thongkiatna pan, thong sung pana a gelh hi in ah, a sin ngei Lai Siangtho hih tua Paul laikhakte i sin ngei leh, prison epistle kici in, prison epistles kici in ah, Paul in thong sung pana a laikhak teng. Tua pen bu li hi in ah, khat pen Ephesa, a nihna pen Philippi, hih tengah a khatna ka gelh mah bangin ah, a thumna ah Philemon, tua ciang hiah a khat pen, a lina pen Kolose, tua teng li pen Rome a thongkiat laitaka a gelh hi in ah, hih pen AD 60 pan 62 sung hi ding a, a ki-ummawh leh Lai Siangtho siam le tangthu kanten amau i muhna, amau i ciangtanna khat hi. Tua ciangin ah hiah den ciang zong bel paisuk ni in ah, den ciang zong bel mu kik ni in ah, hih a neu 1, sorry, a lian 1 a neu 7na sungah a kigen, a kilo min khat pen Epaphras kici in ah, hih Epaphras pen Lai Siangtho sungah nih vei bek kimu. Sorry, thum vei bek kimu, ama min pen. Thum vei kimu in ah, nih vei pen Kolose sungah nih vei kigelh in ah, tua ciang a dang khat pen Philemon sungah kigelh. Tua Kolose sungah a kigelh a dang khat pen hiah a lian 4na sungah maikal lamah tua tengah zong sinto ni in ah. Tuni a i sin nangah chapter 1, a lian 1 a neu 7na sungah zong, tua sungah zong kigelh kha in ah, hih pa pen, hih Epaphras pen tua Kolose pawlpi, sawltak Paul in a laikhak pawlpi, a pawlpi phutpa hi ding hi ci a, thukanten, tangthu siamten amau in na um mawh uh. Bang hang hiam cih leh sawltak Paul in hih tengah en lehang a lian 2 a neu 1na sungah zong sawltak Paul in a laikhakna sungah genin amah cikmah a Kolose zin ngei lo ahihna thu gen maw. Hih Kolose pawlpi pen sawltak Paul i phuh hi lo in ah, hih Kolose pen Epaphras, hih sawltak Paul i lawm, a mission paipih, ama lawm Pasian naseppih khat i phuh ci a Lai Siangtho siamten amau na um uh, na mukhia uh. Hi in, hih laikhak a khakna a hang, sawltak Paul in bang hang hih Kolose pawlpi laikhak hiam cih leh, hih tengah tua hun lai-a amau dena a background i gen khit mah banga Gentile mi, Jews ahi lo mite tenkhopna khuapi hi in, tua sungah Jews te 50,000 val khawng teng uh in, Greek philosophy, Greek pilna in a zawh mahmah tua khuapi khat ahih cianga, tua sungah thuman lo kihilh, Pasian thu tawh a kituak lo, Jesu hilh, Jesu thuhilhte tawh a kituak lo thuhilhna tampi om ahih cianga, tuate dal nading le pawlpite a thuhilhna tuate zui kei un ci a, aman thuman lo a hilhna, tua pen thuman hi, tua pen thuman lo hi ci a, hih Zothei kamsang, tuhun kam in gen leng Zothei kamsang i cihte, tuate a dal nadinga hih laikhak a khak hi in, hiah a buaina pawlkhat en suk ni. Khatna ah humanism kici. Tua hun laitakah a buaipih uh hih humanism a zaw deuh in maikal ah a lian 2 a neu 8na sungah en kik ni in ah, humanism pen bang hiam cih leh, tuhun a humanism tawh tawm kilamdang maw, a kiban lohna, a kibang lian lo in ah, hih humanism tua hun lai-a a buaipih uh pen Greek philosophy influence kici in ah. Hih pen amau upna, amau influence pen bang hiam cih leh, mihing pen a central a om in ah Pasian hi lo maw. Mihing pen a manpha pen, man is the center of the universe, not God maw. Na khempeuh ah a poimawh pen, leitung ahi zong na khempeuh ah pen a poimawh pen ahih leh, a kisam pen, a phamawh pen ahih leh mihing hi in ah Pasian hi lo hi cih. Tua hilhna, tua thuhilhna hong minthang mahmah ahih cianga, tua a dal nadinga, tua hi lo hi ci a, tua a dal nadinga, sawltak Paul in hih Kolose khuapi, Kolose a pawlpi laikhak khatna. Tua ciang hihte thuhilh pen bang hi lai hiam cih leh, na nuntakna pen nang tavuan. Tua cianga na buaina ahi zong na khempeuh pen nang tungah kinga maw. Na khempeuh pen nang tavuan hi in ah, mihing pen a central. Mihing in na khempeuh a puak kul ci a, thudang in gen hi leng Pasian pen nambat nih, Pasian pen nambat khat hi lo maw, mihing tawh kikim ahih kei leh mihing sang niam zaw cih dana tua thuhilhna hong thang ahih cianga, tua dal nadinga sawltak Paul in hih Kolose pawlpi laikhak. Nihna bang om hiam cih leh legalism. Hih a lian 2 a neu 11 pan 17na sungah zong en to ni in ah, hih pen bang hiam cih leh, tua khuapi sunga om Jews ten pawlpite amau na thuzawh uh in, thuhilhna dang na nei uh in, bang gen hiam cih leh, Pasian maipha na muh nadingin, Pasian tawh na kizop theih nadingin, tua thukhun pawlkhat na zuih kul hi, thukham pawlkhat na zuih loh phamawh hi, nang lam pan na hanciamna kul hi, tua ahih kei leh nang Pasian maipha mu zo lo ding hi teh. Pasian maipha na muh zawh nadingin ah a ciangtan khat om in ah, tua ciang na nuntak zawh kei leh, na siangtho zawh kei leh, na hih zawh kei leh, nang a dingah Pasian tawh kimuh theihna lampi om lo hi ci a, tua thuhilhna zong hong thang. Tua ahih cianga nihna ah tua zong a dal nadinga aman tua zong hong gelh in ah, tuate pen mailamah tua i series te ah a lian 2, a lian 3, a neu 4na sungah tua zong hong pai toto in cin. Tua ciang thumna ah bang om hiam cih leh mysticism. A lian 2 a neu 18 pan 19na sungah mysticism ci in ah, hih pen bang hiam cih leh amau tua hun lai a, den a khatna tawh kinai mahmah maw, humanism tawh kinai mahmah. Bang hang hiam cih leh amau in hih vantung mite khawng bia uh. Tua ciangin ah amau na lamdang a sak khat peuhpeuh uh biak ding kikham lo. Tua Khristiante sung nangawn ah tua hong tun ciang a, sawltak Paul in tua thu za ahih ciang a, a lunghimawhna teng gelh in ah, tua vantung mi khawng biak ding hi lo hi, vantung mi pen Pasian tawh kikim lo, Pasian pen Pasian hi in ah, Pasian bek i biak ding hi ci a, tua influence, upna, thuhilhna man lote a dalna, tua thumna. A lina bang hiam cih leh asceticism. Hih pen a lian 2 a neu 20 pan 23na sungah kimu in ah, hih in a gen nop, tu laitak bang hih a vek a, tua hih point li teng pen tu hun a ei kiang ah zong om mai ve maw. Tuma kum 2000 lai pek a buaina ahi hang tun zong om lai. A zaw deuh a lina tua i gen ding bang bel, hih ko omna Philippines bang ah tapidawte nunga bang ken lamdang sa e. Hih Easter Sunday ma a Passion Week a amau lampi khawng ah pai uh in, amau le amau kivua, amau le amau kibawlsia in, amau le amau sikling khawng tawh kisat a, a nungzang khawng uh si luangsak in, tua dan a amau dan kipia, amau le amau, amau upna pen tua bang a dan kipia, dan i kipiak ciang, tua bang a ei le ei haksatna i kipiak ciang, Pasian a ding in ah, Pasian a lungdam hi, Pasian maipha i zonna hi cih um uh mah. Hih ten amau upna pen bang hiam cih leh asceticism ten nopsakna a kici khempeuh Pasian deihna tawh kituak lo hi ci ta leuleu uh. Nopsakna a kici khempeuh Pasian thu um a, Pasian nungzui a, Jesu nungzui na hih leh nang nop na sak ding hi lo. Thu dangin gen ni ci leh an lim na nek ding hi lo maw. Tua ciang na lungdam ding hi lo. Nuam na sakna khempeuh pen mawhna hi ci uh maw. Hih nopsakna pen, nopsakna a hoih om in nopsakna a hoih lo om maw. Nopsakna khempeuh a hoih lo hi sam lo. Pasian in tua dingah nopsakna, haksa a sa den ding le tua banga a haksatna sungah a om den dingah hong deih hi tuan sam lo maw. Amau hih idea pen bang hiam cih leh nopsakna a kici khempeuh, nop i sak khempeuh pen mawhna hi ci. Tua teng a dal dinga, tua teng a hilhcianna a sawltak Paul in ah hih laikhak a gelh hi in, hih laikhak, Kolose laikhak pen a theme kammal khat ah en ding hi lehang bang hi ding hiam cih leh supremacy of Jesus Christ maw. Jesu lian pen ahihna, na khempeuh sangin ah Jesu lianzaw ahihna, Jesu pen Pasian ahihna, Jesu ei tang dinga hong si in a thokik Pasian, amah bek Pasian, a uptak Pasian, a muantak, a belhtak Pasian ahihna, tua a latsak nopna, tua a gen nopna ahihna. Hih Kolose laibu pen, dena i gen dan mah, a lian li ciang om in ah, a hiang a kician mahmah, a hoih mahmahna khat pen bang hiam cih leh, thu nih a kikhen sitset in, khatna bang hiam cih leh, doctrinal, a thu mah, a thuhilhna gencianna, Jesu thu a hilhcianna, Jesu vanglian hi, a lian pen hi ci a hilhcianna, supremacy of Christ, a lian khatna le nihna sungah sawltak Paul in tua hong gelh. Tua ciangin ah khen nihna ah thumna pan lina bang hong gelh hiam cih leh practical mah, practical. A khen khatna ah Jesu vangliatna, Jesu a lian pen ahihna hoihtakin gen in, a khen nihna thumna le lina ah, a lian thum le lina ah, tua banga Pasian a lian, a lian Jesu bia i hih leh ama tungah ki-aptak hi maw, ama khutnuai-ah ki-aptak hi, muantak hi ci a submission to Christ. Tua hong gelh leuleu in ah khen nih in kikhen thei. Ahi hanga a lian li hi in, kal khat a lian khat. tua sin to ding i hih manin ah, a lian 2, a lian 3, a lian 4-na sungah dena buaina teng, tua teng zong en to kik ni in ah, tuni a i et ding pen a lian 1-na, a lian 1-na sung a neu 1-na bang tawh kipan hiam cih leh Paul cih tawh kipan maw. Hih scholar pawlkhat, theologian, theology siam, Lai Siangtho siam pawlkhat a kinialna uh om thei in ah, amau hih Kolose pen, hih Kolose khua laikhak pen Paul hi lo ding hi vaw, a laigelh pen midang hi ding hi vaw ci a, a nial, tua a argue pawlkhat zong om. Amau in tua grammar cih khawng a sunga thu omte a check uh ciangin, hih pen, sorry. Hih pen Paul kammal tawh kibang kei vaw ci a, Paul laigelh hi lo mai thei ci a, a buaipih pawlkhat zong om. Ahi hang tuni a i et pak ding in ah, a lian 1 a neu 1-na sungah en suk i le hang, khatna le nihna hong sim ding. Pasian deihna tawh Jesu Khrih sawltak dingin a hong kiseh keimah Paul le i sanggam Timote in, Kolose khua a om Pasian mi ahi Khrih sungah kiptakin a om sanggamte tungah lai ka hong khak uh hi. I Pa Pasian in note tungah dikna le nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Kinialnial kul lo hi, a lian 1-na sungah, a lian 1 neu 1-na sungah Paul le Timote ci-in ah sawltak Paul in gelh. In, hih tengah kician mahmah khin mate. Kua'n gelh cih kician mahmah khin hi, a thupatna sungah sawltak Paul in gelh cih pom ing in kei bangin ah. In sawltak Paul i gelh hi in ah, hi, sawltak Paul in lai a khak ciang bang tawh kipan hiam cih leh greetings, thupatna. Hih a lian 2, a neu 2, a tawpna a kigelh mah banga, Pa Pasian in note tungah dikna le nopsakna thupha hong pia ta hen. Tua bang tawh aman thu pan zel in ah, dikna le grace and peace, dikna le nopsakna thupha Topa'n hong pia hen ci-in ah aman hih Korin khua mite a laikhak pan. Hih sungah en le hang sawltak, amah le amah, sawltak Paul pen amah le amah sawltak ka hi kici in ah, a Mangkam in gen le hang, a Mangkam a kawm hi le hang, apostle kici in ah, apostle of Christ kici in ah. Hih tengah a neu 1-na sungah sawltak. Tua kammal a zatna sawltak, apostle of Christ pen a taktak a, original word a i et ciangin ah Pasian sawlte maw, Pasian zat, Pasian sawlkhiatte, Pasian in ama tang dinga, ama thugen dinga a sawlkhiatte cihnopna hi in ah, a zaw deuh in ah hih apostle of Christ pen Jesu nungzui, Jesu nungzuipi 12-te, ama i dam lai mah a, amah tawh a nungta khawm, amah tawh Pasian na sem khawm, amah tawh, amah nung a zui kha, amah a mu, amah a lawng, amah thuhilh a ngai khate, tuate pen apostle of Christ kici in ah. Ahi hangin ah, sawltak Paul pen bang hangin ah, hih tengah amaute lakah kihel lo napi in, ahi zong apostle of Christ a kihel a, sawltak ka hi kici thei hiam cih leh, amah le amah a kigenna ah, sawltak a lian 9-na sungah en le hang, amah a pianthakna, amah mah in Jesu mu a, amah mah Jesu tawh ama mimal a kiho ahihna hong gen maw. Amah le amah tua a kigen in ah. Tua ciangin ah, Korin masa lian 15 neu 8-na sungah en le hang zong, kei pen hih sawltakte sungah bangmah lo pen, mi bang lo, mi bang lo bang, mi bang lo khat a a piang khat pen, Pasian in amah tawh hong kimusak in ah, amah tawh hong kihosak in ah, ama nasem dingin kei hong zang hi ci a, aman teci panna nei in ah, amah le amah Pasian ka mu hi, Pasian in kei hong hopih hi ci-in ah, tua Pasian hopihna ngah kha ahih ciangin ah, amah tua nungzuipi, nungzui tua, Jesu tawh a kihona a semkhawm, Jesu thuhilh a ngaikhawmte tawh amah a kibangin sawltak dinmun ah amah zong kituat in ah, amah le amah zong a teci pannate zong hi a, sawltak a lian 9-na sungah ahi zongin ah, Korin masa a lian 15 neu 8-na sung khawng ah zong kimu in ah. Tua ciangin ah Timote zong gen kha in ah, hih tengah a neu 1-na sungah en le hang, Timothy pen sawltak Paul uh tawh nasia taka a kithuah khat hi in ah, sawltak Paul uh tawh mission a sepna uh ah nasia taka a kithuah khat hi in, hih a laikhak laitakin ah Roma thong sung pan lai a gelh laitakin Timothy tawh zong kimu zelzel, kiho zelzel, kithu zelzel hi leh kilawm maw. Hi in amah Timothy tawh a kinai mahmahna zong hih tengah kimu in ah, Timothy pen ama sanggam, kha sungah sanggam a cih mah bangin ah kinai mahmah ahihna zong kimu thei. Tua ciangin ah a neu 3 pan 4-na sung en suk zalzal pak ni in ah, a neu 3 pan 4-na sungah, note in Khrih Jesu na muanna uh le Pasian mite khempeuh na itna thu uh za ka hih manun, note ading thu ka hong ngetsak uh ciangin, i Topa Jesu Khrih Pa Pasian tungah lungdamna ka ko tawntung uh hi, ci. Sawltak Paul in hih laikhak a gelh ciang hoih ka sak mahmah khat pen bang hiam cih leh, aman a masa a laikhak a thu honna, a thu kong honna a, aman a hihna uh a thu hoihte kaikhawm masa, a thu patna hoih mahmah. Khatna bang gen hiam cih leh, na upna uh, Pasian sungah Jesu na upna uh thu za ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Jesu sungah, Jesu tungah, Jesu sungah na nopsakna uh, na thupitna uh, na cihtakna uh za ka hih manun nuamsa ung, lungdam ung ci. Khatna ah upna, a upna uh gen. Nihna bang gen hiam cih leh, thu um mi khempeuh na angvanna uh, na itna uh, na ki-itkimna uh hangin ah lungdam mahmah ung ci. Aman thu nih gen maw. Tua khatna ah a upna uh, a upna uh hanga a lungdamna gen. Nihna ah thu um mi khempeuh tungah itna a neihna uh hanga a lungdamna gen. A thu patna bel hoih mahmah maw. Hih ka sim cianga ka lungsim ah a suak khat pen bang hiam cih leh, thu khat, mi khat i thu zawh nop ciang, hehsa le aw sangsa khawng a i hopih sang, aw nem tak le lunglut huai takin hopih masa hi lehang, a thu i zo baih zaw deuh le kilawm maw. Sawltak Paul in hih laikhak pen tua zo thei kamsang le tua buaina tuamtuamte aman tua hanga a laikhak hi in ah, hih a lian 2, a lian 3-na sung khawng a en suk lehang, a thugente pen a lawphuai lua na hi lo. Ahi hang a thu patna pen hoih taka na panin ah, amau hihna phat masa maw. Ei lam, inn lam khawng pan, na pan lai khawng a, nute khawng in hong sap ciang, khat veivei nute bang a heh ciang a, a hehsa hong sap maw. A hehsa hong sap ciang bel i ciah ding haksa mahmah hi ve maw. Kilau pian, a ciah loh la phamawh cih dan hi in, ahi hang aw nem taka hong kihi le den ciang, bangbang a piang ahi phial zong a hong kithu zawh khin in kilungkim ahi ve. Hi in ah sawltak Paul in lai a khak ciang laikhak dangte en lehang zong aman hih dan a zang zelzel in, a masa a hoih taka thu kong honna bawl in ah, amau i hihna a hoihna, a lungdam mahmahna tua gen masa. A neu 5-na, a neu 5 pan en suk kik ni in ah. 5-na bang gen hiam cih leh, thu dang na zak ma un, lungdamna thuman taktak na zak uh ciangin lametna na nei uh hi. Note adingin vantungah a hong kikoihsak tua lametna hangin note in muanna le itna a nei na hi uh hi. A neu 6-na sungah, note in Pasian hong hehpihna thu za-in ahi bangbangin na theih hun uh a kipanin thupha na ngah uh bangin leitung midang khempeuh tungah zong lungdamna thu in thupha tun hi. Leitung khempeuh ah a kizel ahi hi. Hih thu pen Khrih nasepna sungah kote tangin citakin na a sem, kote naseppih Epaphras tung panin na zak uh ahi hi. Amah in Kha Siangtho piak itna na neihna uh zong kote kiangah a hong gen hi. Hih tengah dena i gensa mah banga Epaphras kimu kik in ah, kimu in ah, Epaphras pen ama omna, aman hih pawlpi ah makai sem, pastor sem hi le kilawm. Hi in ah tua pen sawltak Paul in ah hihte khempeuh Epaphras tung pana na zak uh hi in ah, hih upnate, hih Pasian sungah na lungkimna uh le zungthuk na khakna uh za ka hih manun ah lungdam mahmah un ci in ah, tua a pahtawina dena i gensa mah banga tua tengah a gen kikna hi in ah, giatna, 9na, 10na simsuk kik le hang. Tua bangin note thu ka zak uh hun a kipanin Pasian kiangah thu ka hong ngetsak uh a, kha thu tawh kisai pilna le theihtelnate nei-in Pasian deihna na theih theih nadingun ka hong ngetsak uh hi. A neu 10na. Tua bang hileh Topa deihna bangin nungta-in amah lungkimsak, amah a lungkimsak ding thute bek na sem tawntung ding uh a, na gamtatnate uh a hoih bekbek hong hi-in Pasian thu na theihna uh hong khang semsem ding hi. Hih munah thupi mahmah maw, a neu 9 le 10na sung tawm en suk hi le hang. Paul in thu nih gen. Thu nih a genna ah bangci hiam cih leh Pasian deihna na telsiam nading uh, Pasian deihna na theihsiam nading uh khatna. Nihna ah, Pasian a lungkimsak, amah a lungkimsak ding thute bek na sem tawntung ding uh a, amah i Pasian deihna bangah a sem thei, a nungta thei i hih theihna. Tua pen Kolosete tungah a laikhakna sungah aman hiah a neu 9 le 10na sungah thu nih gen in ah, khatna ah Pasian deihna na theih theih nading uh. Nihna ah Pasian deihna bangah na gamtat theih nading uh. A thei bek hi lo, na gamtat theih nading uh ci-in thu nih a gen. Hih Pasian deihna tel theihna, Pasian deihna bangci theih theih ding cih tawh kisai tawm en suk hi le hang. Lai Siangtho simna dena tawmkhat gen khin hang in ah, Lai Siangtho Pasian thu lungngai khawm a, Pasian thu i simna, Pasian thu i sinna tungtawn in ah Pasian deihna a kitel hi in ah, pawlkhat bangin Lai Siangtho simin, sia, Pasian in kei mailam ah bang sem leng hong deihsak hiam? Ahih kei leh koi ah om leng, koi ah teng leng hong deihsak hiam? Lai Siangtho ka sim hang thei keng, Lai Siangtho ka sim hang mu keng ci e maw? A ci zong pawlkhat kiom e maw? Hin Lai Siangtho in bel nang min tawh mailam ah na om nang khua koi ah teng ding cih bel hong gelh lian lo mai ve maw? Singapore ah teng ding maw, koi ah teng ding cih bel a khawm in kigelh lian lo. Tua hang a pawlkhat in Lai Siangtho sim ding, mailam ah Pasian in i mailam ding hong theisak ding, i maban ding hong theisak ding, i kalsuan zia ding theisak ding i cih ciangin ah a lampi, a khua, bang hun a pai ding cih khawng a kigelh ding a a ngaihsun zong pawlkhat kiom hi leh kilawm. Ahi hangin ah sawltak Paul in hih a gelh ciangin ah bang gen hiam cih leh, hih Pasian deihna bangci tel theih ding hiam cih leh Lai Siangtho sim ding. Lai Siangtho i sim ciangin ah a khuapi min kigelh lo, a kum ding kigelh lo in ah, a mun ding, a step, i kalsuan zia ding a vek a detail a kigelh lo. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah a mun dang ah en hi lehang, Late nambat 32 tang 8na sungah en lehang, nang lam nong lak ding a ci. Pasian kiangah maw David in, nang nong thuhilh ding a, nong makaih ding a, tua ciangin ah kei adingin a hoih pen munah nangman, nangma itna mit tawh, nangma itna mit tawh nong en ding a, nangman nong kem ding hi ci maw. Nangman lam nong lak ding a, tua ciangin ah lam lak bek hi lo, nangman nong thuhilh ding a, nong makaih ding a ci. Tua ciang nangma itna mit tawh nong en ding a, tuate nong theisak ding hi ci. Late nambat 32 tang 8na sungah en lehang. Tua ciangin ah Joshua a lian 1 a neu 18na sungah en lehang, thupha na ngah nop a Pasian zia na theih nop leh hih thukham, hih Pasian kammal pan taklam ahi zong, veilam ahi zongin ah tawm zong pial kha ken ci. Tua ciangin ah Late nambat 119 tang 105na sungah en lehang, na thu in kei lam hong lak ding meivak ci. Na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi ci. Dena i paina, dena i gen a lut kik hi lehang, Pasian deihna bangci theih ding? A khuapi min kigelh lo, i paina kigelh lo, a hun ding kigelh lo, a min kigelh lo, gentehna bang a mailam ah i tenpih ding, i zi i pasal ding, a min kigelh lo maw. Lai Siangtho i sim hang tuate kimu lo ding. Ahi hangin ah Lai Siangtho simna tungtawnin bang kithei hiam, bang kingah hiam cih leh, Pasian in ngaihsut theihna, tua muh theihna, tua muh theihna lungsim aman hong honsak maw. Tua Lai Siangtho i simna tungtawnin ah, na thu in kei lam hong lak, lam hong lak. Gentehna bangah i mai-ah tun khensat ding thu nih om. Haksa sa. A hiang tua thu lian Lai Siangtho ah kigelh lo. A hiang Lai Siangtho i simna tungtawnin Pasian in tua tungtawnin hong hopih in koi zaw bangci khensat ding maw? Koi zaw, koi lam tawn zaw ding cih pen Lai Siangtho in tua hong theisak. Tua hi pen Lai Siangtho i hong hilh pen. Tua ciangin ah ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Haksatna sungah i om laitak ahi zong, khuamial sungah i om laitak ahi zongin ah Pasian kammal tawh nungta a, Pasian kammal tawh kalsuang a i hih leh tua Pasian kammal in lam hong lakin ama i mun tawh kizui a, aman theihtheihna hong guan maw? Tua thutel theihna, thungaihsut theihna, thukhensat theihna tua pen Lai Siangtho i simna tungtawnin hong guan. Tua ciang nihna ah Pasian thu, Lai Siangtho i simna, Lai Siangtho Bible study, Pasian thu i lungngaihna tungtawn a kingah pen bang hiam cih leh, hih thukhensatna khat peuhpeuh i neih ding ciang Pasian deihna maw, Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo cih i theih theih nadingin ah, a nihna bang hiam cih leh, Pasian deihna tawh kituak ahih leh lungnopna om ding maw, lungdamna om ding, lungkimna i lungsim sungah om ding. Dena khatna i et pen bang hiam cih leh, Pasian deihna tawh kituak pen, Pasian deihna tawh kituak i tel theih nading, ahih kei leh Pasian deihna tawh kituak khat, hih pen Pasian deihna tawh a kituak mah hi cih i theih theih nadingin ah bang hiam cih leh, Pasian lamlahna khat kimu. Lai Siangtho i simna tungtawnin Pasian khuavak, Pasian lamlahna, Pasian kiang pana hong pai thukhensat siamna, tua thumuhna khat kinei. Tua ciangin ah a nihna ah pen lungmuanna, khamuanna, lungnopna, lungkimna kinei. Tua pen Kolose a lian 3 mai-ah i sin dingah tua zong tua a kigelh hi na. Kolose a lian 3 a neu 15na sungah kigelh hi na. Tua bang ci hiam cih leh, tua lungdamna, lungkimna, peace, khamuanna in maw, khamuanna in ka lungtang hong uk hi ci ngiat. Ka lungtang hong len hi, ka lungtang hong uk hi ci. Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo i theih theih nang pen bang hiam cih leh, thu khat peuhpeuh i khensat ding ciang, hih pen lunghihmawh mahmahna, buaina a om vingvung a ahih leh bel, Pasian i dot kik ding maw? Ahi hangin ah Pasian deihna tawh kituak khat ahih leh lungkimna i lungsim ah haksa mahmah ding ahi zongin ah lungkimna, lungdamna khat hong om e maw? I lungsim ah peace khat om, khamuanna hong om. Haksatna om lo ding hi lo. Lungzinna om lo ding hi lo. Natna om lo ding hi lo. Ahi hangin ah Pasian deihna khat ahih leh, Pasian deihna ahih leh, Pasian in ei a dingah hong deihsak khat ahih leh, i lungsim tawngah Pasian maipha zonga Lai Siangtho sim mi khat ahih leh, i lungsim tawngah lungkimna, lungdamna om. Tua bang hong om ciangin ah Pasian deihna cih kitel. Tua ciang thumna ah Pasian deihna bang ci thei ding hiam cih leh, thumna ah pen, Lai Siangtho in zong hong gen in ah, midangte, Pasian mizatte, Pasian thu tawh kalsuang a, Pasian a zahtakte tungtawn in ah, Pasian kammal confirmation maw, kipsakna zong hong pai thei. Hih Korin nihna a lian 13 a neu 1na sung khawngah en le hang, thukhensatna pen nih le thum, teci nih le thum, Pasian mizat, Pasian zahtak nih le thum i theihpih tawh khensatna nei ding sawltak Paul in tua a thuhilhna sungah zong gelh. Paunak a lian 11 a neu 12na sungah zong en le hang, makaihna sungah, makaihna ahih kei leh, na khat peuhpeuh i sep ding cianga bang hangin ah kilutun lo hiam cih leh, kim le pam panin ah, midangte i muhna, midangte i theihpihna kisam hi ci, tua kigelh maw. Hih ei lai in na en kha keng in ah, American lai in hong sim pak ning in ah, "For lack of guidance, a nation falls, but victory is won through many advisors," kici in ah. Tua pen Pasian deihna hi le hi lo pen bangci banga, a thumna bangci banga ki-en thei hiam cih leh, Pasian mizatte tungtawna confirmation, kipsakna, lamet lopi amau a thu thei khol lo, ahi hangin ah tua ei buaipih thu khat amau in hong gen kha cih khawng ahi zongin ah, thungetna tungtawnin amau in hong telpihna khat, telna khat hong neihpih cih dan khawng ahi zongin ah, tua bangin confirmation hong pai thei in ah, Korin masa lian 12 a neu 8na sungah zong bangci hiam cih leh, hih midang khat tungtawnin ah zong Pasian thu hong luang thei ci. Ei zong Pasian in tua dan a midangte i kisapna zong hong zang thei. Tua ciangin ah midang khat zong amau lamdang a a ngaihsut loh hangin ah ei a ding a a thupi mahmah khat, amau Pasian in a zatna, ei a ding a hong zatna na na om kiukiu thei e maw. In tua dan thu ah vai khat peuhpeuh i tuah ciangin ah midangte i kipsakna, tua a haksa ding ahi zongin ah, tua pen Pasian deihna hi leh kilawmsa ing cih ahi zongin ah, Pasian a zahtak, Pasian thu kan a, Pasian nasem mite i kipsakna, tuate i theihpihna i ci diam, confirmation maw, tua tungtawnin ah zong Pasian thu, Pasian deihna kithei thei hi ci. Tua pen sawltak Paul in a neu 9-na sungah, Kolose a lian 1 a neu 9-na sungah Pasian deihna na tel theih nading uh, tua pen ka thungetna lian penpen hi, tua kong deihsak penpen hi ci-in ah gen. Tua ciang a nihna sungah, a nihna bang hiam cih leh tua a tel bek hi lo, a thei bek hi lo, tua a gamta a, tua a zui dingin hong deihsak ing ci-in ah sawltak Paul in a deihsakna maw, a vei mahmahna tua gen. Ahi hangin ah tua den a midangte i confirmation i cih ciangin ah validation ki hi lo maw. Pawlkhat in ah confirmation le validation kigawm kha in ah tua pen i sepna khempeuh ah mi hoih a sa kha tam maw, hong kigensia kha tam maw, a deih keu tam maw, ka minsia kha tam maw cih dan, midangte i ngaihsutna bekbek, midangte muhdan bekbek tawh a buai zong ki-om thei maw. Ahi hang Lai Siangtho gen pen tua hi lo. Na hoih i sem zong, a hoih penpen Jesu zong kithat maw. A hoih penpen i sem zong hong kilangpan lo ding cihna hi lo. Ahi zongin ah, tua confirmation i cih ciangin ah hong langpan om lo ding cihna hi lo in ah, validation zong ding cihna hi lo in ah, ahi zongin ah Pasian mizat zaw deuh, Pasian thu tawh, Pasian a zahtak zaw deuh, tuate i tung panin ah pilna kisin thei in ah, Pasian kipsakna kingah thei hi cih tua a gennopna hi in ah, midang khempeuh va mai piak dingin ah, midangte hoihsak, midangte lungkim nading, mi khempeuh lungkim nading sep sawm ding cihna hi lo maw. In tua ka cih ciangin ah midang ngaihsutna thupi kei a ci hi lo in ah, bangbang i sem zongin ah, a hoih pen i sem zongin ah, hong gensia ding a om loh phamawh maw, hong langpan ding a om loh phamawh. Leitungah i dam laiteng tua sawltak Paul zong thong kiai ven maw, a hoih pen, a deihsak pen, Pasian kha sungah a picin theih nading uh lamman a lah sawm, tua no tot lampi pen a man lo hi baw ci a, thuman a hilh pa zong thong a kikhia in ah, thuman thutak a gente kilangpan. Tua ahih manin ah, langpanna gensiatna bel bei lo ding. Ahi zongin ah Pasian mite, Pasian a zahtakte tung panin ah confirmation, tua tungtawnin ah Pasian hopihna, Pasian deihna, hih ka sep ding pen Pasian deihna maw, Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo cih zong tua panin ah zong gen thei hi ci. A neu 11-na sungah paisuk le hang. A neu 11-na sungah, note in lungduai maitai takin thuak zo in khuavak gam sungah a om Pasian mite tawh nopsakna a ngahkhawm thei dingin a hong bawl i Pa tungah lungdamna na koh theih nadingun a minthang ama vangliatna in note tungah thahatna hong guan ta hen. Dena i gen maw, leitungah nungta lai ahih manin ah Pasian Kha Siangtho kisam, Pasian tha kisam. Bang hiam cih leh, na hoih i sep hunin zong, ei lam pan hoih i sak penpen hunin zong, hong langpan ding, ei langah a pang ding. A hoih i sep semsem leh, a langah a pang ding lian semsem maw. Ahi zongin ah mihing khat i hihna tawh tua pen bei thei ding hi lo ding a ka gen mah bangin ah, ahi zong i theih ding pen Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo, ken Pasian deihna tawh kituak a sem maw sem lo, ka lungtang man maw man lo, ken lungsim takpi tawh sem maw sem lo, deihsakna tawh sem maw sem lo maw, hih ka sep pen man maw man lo, Pasian thu tawh kituak maw kituak lo ci tua enkak a tua a man nak leh, hangsan taka Pasian tung pan tha ngen a tua i kalsuan ding. Sawltak Paul in zong hih Kolose pawlpi mite a thapiakna hi in ah, neu 13-na sungah, amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia in a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua a Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khinta hi. A neu 11 pan 14. Hih sungah, Tawm bei en kik pak ni in ah, 11na, 11 le 12na zaw deuh in en kik pak hi leng. Hih tengah kumpi gam, kumpi gam, Amikang lai sungah kingdom kici in ah, hih tengah the kingdom of light kici in, tua le the kingdom of darkness kici in, tua kumpi gam nih kigelh hih tengah. Hih kumpi gam nih pen a kimu thei lo kumpi gam nih hi in ah, ahi zongin ah tua i nuntakna sungah i nial theih loh, a kimu thei lo ahi hangin ah i nial theih loh kumpi gam nih hi in ah, khat pen vantung gam ukna hi in ah, khat pen khuamial gam, hih leitungah i om sungah tua Satan vantung pana a kihawlkheh pan kipan Pasian in tua phalna a piak, leitung ukna, uk theih nading phalna a piak, leitung hun bei masiah, Jesu hong pai kik masiah tua uk theih nang phalna a piak tua ukna gam hi in ah, ukna gam nih kigelh in hiah i Lai Siangtho sungah khuavak le khuamial kici. A khat pen leitung, a khat pen vantung, a khat pen khuamial, a khat pen khuavak, a khat pen hun tomno sung, a khat pen a tawntung, a khat a uk pen Satan, a khat a uk pen Jesu hi in ah, ahi zongin ah a laizang om lo. Hih kumpi gam pen a laizang om lo. Nih bek om in ah, ei koi ah om maw? Hih ukna gam khuavak le khuamial, Jesu le Satan nih om in ah, tua pen kumpi gamta khat limlim ah kiom. A mial maw a vak, Satan maw Jesu, tua khat limlim ah kiom in ah a laizang ah kiom thei lo. Tua hi ciangin ah hih kumpi gam pen nang koi zaw a om cih tuni tak i kisittel ding tua lunggulh mahmah i ngei maw, tua hih tengah Zoom ah hong kihel mimal kim. Nang bang kumpi gam ukna sungah om cih tuni tak ah i kisittel ding lunggulh huai mahmah. Sawltak Paul in hih a laikhakna sungah khuavak le khuamial ukna gam kumpi gam nih om hi ci. Tua pen ei mihingte tua ei tapidaw a kicite zong Jesu i muh ma, Jesu tawh i kituah khak ma, Jesu honpa le gumpa i san ma in ah hih leitungah a mial gam sungah kipiang kha, hih a mial kumpi gam sungah kisuak kha ahih manin ah i nuntakna a kipat a kipan khuamial gam sungah a kituak, a kisuak. Khuamial mi kihi maw, gam mial mi kihi. Tua a mial ukna gam sunga a om kha, tua gam mi hihna neite kihi in ah. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah aman, Sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, ahi zongin ah tua gam sungah na pian zenzen hangin ah Jesu in khuavak hong tan in ah ama sihna tungtawnin, ama i tatkhiatna tungtawnin, Pasian Tapa ci maw i tengah Jesu i tatkhiatna tungtawnin ah nang khuavak ta na hi thei hi ci. Hih khuamial ukna gam sung pen Satan in a uk hi in ah khuamial gam ahih manin ah tua Jesu honpa le gumpa i san ma in khuamial sungah kiom in ah tua khuamial ukna gam tate i hih mah bangin ah siatna nuam kisa, na hoih lo sep ding nuam kisa, a hoih lo ngaihsut ding nuam kisa, khuamial sungah gamtat nuam kisa, gamtat hoih lo ahi zongin ah khuamial mite nasepna banga nasep nuam kisa. Tua pen khuamial gam sung i nuntak zia. Tua pen i pianna gam hi, i leitung gam. Tua ahih mana zong Sawltak Paul mah in Rome a lian 12na sungah en lehang, no pen hih leitungah na om uh ahi zongin ah leitung, you'll be in the world but not of the world maw. Leitungah na om uh ahi zongin ah no gam hi lo in ah no pen vantung gam mi na hi uh hi ci in ah. Tua Sawltak Paul in khuavak le khuamial a kibat lohna, tua kumpi gam ukna nih i nuai-ah om i hihna. Ahi zongin ah a laizang om lo maw. Tuni takin ah nang zong kisittel lecin a laizang om lo ahih manin ah nang koi zaw a om maw? Khuavak ta maw, khuamial ta, tua khat bekin hong khen ding. Tua khuamial sungah i pian ciangin ah hih leitungah piang i hih manin ah tua khuamial pen kinial thei lo. Ei deihtel thu ah a kipiang hi lo ahih manin ah tua sungah i pian ciangin ah ei deih le deih lo tawh kisai lo a khuamial ta kihi. A kitel thei dia. Tua khuamial ta kihi in ah, ahi zongin ah a hoih mahmah khat pen khuavak ta i hih theih nangin ah deihtel theihna hong om tun. Nang a dingin ah deihtel theihna om ta tun. Khuamial a na pianna pen deihtel theih lo maw. Ahi zongin ah Jesu hong si in ah khuavak ta na hih theih nang deihtel theihna Jesu in hong pia in ah ama sihna, ama nuntakna tawh hong lei in ah, ama sihna tungtawn in ah nang deihtel theihna, hamphatna ngah kha. Tua ahih manin ah tuni in ah khuamial sungah om lai na hih leh zong Pasian in ama Tapa tungtawn in, Jesu tungtawn in ah deihtel theihna hong guan in ah, deihtel theihna hong pia in ah, khuavak ta hih theih nadingin ah deihtel theihna hong guan hi. Tua pen ei deihtel theihna, Pasian in nang a dingin ah a Tapa hong pia khin, Jesu hong si khin. Tua Jesu sihna in i mawhnate maisak, tua i up a, tua Honpa le Jesu pen Honpa le Gumpa sang ding i hih leh tuni in khuavak ta kihi thei in ah, tua pen hamphatna kingah hi ci. Sawltak Paul in ah Kolose mite a genkikna hi in ah, Satan i nasep pen tua khuamial ukpa ahih mah bangin ah, Jesu pen khuavak gam, khuavak kumpi ukpa. Satan pen khuamial kumpi ukpa hi in ah, Satan pen khuamial kumpi gam ukpa ahih mah bangin ah, ama ut pen, ama nasep pen khemna. Hong khem ding, Jesu in zong a thuhilhna sungah, no pen na pa uh zawkhempa tate na hih mah bangin na pa mah na sun uh hi ci a, a thuhilhna tua Pharisee-te, Lai Siangtho siamte a taina a om mah bangin ah, Jesu in ah Satan i hihna, Lai Siangtho mun ah, Lai Siangtho sungah muh theih ding mun tuamtuam om in ah, Satan i nasep pen hong khem ding, ama lamah hong kaihzawh sawm ding, a hoih lo teng, a nuam theithei a hong musak ding, ama lamah mi tam theithei ngah ding. Amah pen hun tawp ni ciangin ah hell sungah kikhul ding, amah Pasian tawh omkhawm kha lo ding cih thei ahih ciangin ah, aman hih hun a ngah sungah ama hih theih tawp a hanciam maw. Ama lamah mi a ngah theih nading, mi a khemzawh tantan, aman mi a tam theithei a zawh nadingah ama nasep, a sep ding pen ama nasep hi in, tua pen zuau khem ding, hong khem ding, tua pen ama nasep ahih manin ah, Satan in hong khem ding, i nisim nuntakna sungah Satan khemna om den ding. Tua ahih manin ah khuavak ta i hihna teltak a i kitheih ding thupi maw. Tua ahih kei leh khuamial sungah a omsa, khuamial pan a, khuamial gam sung i huam i hih manin ah, tua sungah i puk kik ding baih mahmah. Satan pen zawkhempa le khuamial ukpa ahih manin ah, amah tawh a kituak lo pen bang teng hiam cih leh, aman, ama muhdah pen itna muhdah maw, kilemna muhdah, kithutuahna muhdah, thumanna muhdah, thumanna cihtakna muhdah. Tua ciangin ah ki-apna, ki-apzawhna, tua pen aman muhdah. Kithumanna, kizahtakna aman muhdah. Tua ahih manin ah ama nasep ding pen bang hiam cih leh, mi kimudahsak ding, a kithutuaksak lo ding. Tua pen ama hih theih tawp a ama nasep ding. Tua ciangin ah thumangsak lo ding maw. Tua ciangin ah ki-apna, ki-apnopna lungsim om lo ding. Tua pen kiletsakna hong om ding. Amah pen a kiletsak mana vantung pana a kihawlkhia hihna. Tua pen ama ngeina ahih ciangah aman tua teng tawh mi zo e maw. In tua ahih ciangah kiletsakna, huatna, elna, enna, kihihsakna, aman tua teng hong zang dingin tua teng tawh tuhuna zong i haksatna a lian penpen bel, ze-etna a lian penpen zong tua hi mai e maw. Ki-itna, ki-itna om lo, kimuhdahna, kilangpanna, kithutuak lohna, kihihsakna, kiletsakna, midangte thusip lohna maw. Midangte ei deihna tawh kituak lo, ei muhna tawh a kibang lo khat muhdah pahna maw. Tua pen thusipsak lohna. Tua bang khawng tawh zong Pasian in, Satan in na tuamtuam hong sem in ah, khuavak tate in tua tengah hoih taka thu ngaihsun a tua i khen siam ding. Satan in bang teng sem nuam a, Satan in bangci banga hong khem nuam hiam ci a, tua ama i idea hoih taka i theih kei leh ei pen tua sungah i puk ding baih mahmah. Ahi zongin ah, Sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, tua sungah no Korin pawlpite, thu umte tua sungah na om uh hi ci. Ahi zongin ah, Pasian i Jesu ukna pen, Jesu ukna khuavak ahih manin ah, tua khuavak in khuamial zo in ah, tua khuamial in khuavak zo lo hi ci. Tua Jesu sisan hangin ah, tua khuamial sung pana tatkhiatte na hi uh hi ci. A neu 13na sungah, tua khuamial ukna sung panin ah, lakkhiatte na hi uh a, sapkhiatte na hi uh a, tatkhiatte na hi uh a, khuavak tate na hi ta uh hi ci. Tua ahih manin ah tua sunga om khat na hih leh nangmah i hihna thei a, nisimin ah nangmah i hihna na telsiam ding. Satan in tua khuamial ukna neipa in nisimin na hong sem ding, aman zong na sem ding, hong hanciam ding. Ahi zongin ah khuavak ta na hihna, nang le nang na hihna na kitheih nak leh aman hong zo lo ding a ci ve. Jesu sisan, Jesu hong tatkhiatna, Jesu vangliatna in amah zo lo ahih manin ah tua sungah na om den a, tua sungah na ki-ap a, maw, den a i gen ki-apna, tua kiniamkhiat a tua sungah na ki-ap den a ahih nak leh tua khuamial in nang zo lo ding hi a ci. Tua in nang zo lo ding ahi ci a, sawltak Paul in a gen kikna maw. A neu 14na sungah en kik leng, 14na sungah bang ci hiam cih leh, tua a Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khin ta hi. Hong khahkhia a cih ciangin ah, den a i cih mah bangin ah khuamial sung pana kipiang a omsa maw. Tua pen ei teel thei hi lo, a kinial thei zong hi lo, a omsa. Jesu i san ma khuamial sungah a kiomsa. Ahi zongin ah tua khuamial sung panin ah Jesu in hong khahkhia hi. Jesu vangliatna in hong khahkhia hi, hong tankhia hi ci. Tua khuamial sung i hihna pen bang hiam cih leh, mawhsakna, danpiakna, tua pen khuamial sung i omna i a result ding, tua i a gah ding hi in ah, mawhsakna, danpiakna, i mawhna dan hanga, i mawhna thaman a sihna ding hi in ah, ahi zongin ah khuavak, tua khuavak Jesu hong tatkhiatna hanga, tua khuavak i a gah ahih leh bang hiam cih leh, tatkhiatna le mawhmaisakna, tatkhiatna le maisakna. Thudangin gen ni ci lehang, tatkhiat le mawhmaisakte na hi khin uh hi. Khuavak tate na hi uh hi ci. Tua manin ah tua deihtelna tawh Jesu Honpa le Gumpa i san ciangin ah tua kumpi gam sungah kilutin, khuavak kumpi gam sungah kilut a, tua khuamial in hong zo nawn lo in ah, tua khuavak ukna nuai-ah kiom hi. Khuamial sungah mei i vak ciang khuamial a om lo hi lo maw. Tun hih meitangte zong khuamial a om lo hi lo. Ahi zongin ah hih meitang in khuamial a zawh mana a khuamial a om nawn lo. Hih mun sung tengah a om nawn lo hi in ah, khuamial a om lo hi lo in ah khuavak in a zo. Hih leitungah i dam sungin ah, i nuntak sungin ah khuamial a om lo ding hi lo, Satan ze-etna a om lo ding hi lo, Satan nasepna a om lo ding hi lo. Ahi zongin ah tua khuavak mun pia a, Pasian mun i piak a ahih leh tua khuavak in a zo ding na hi maw. Tua ahih manin ah i nuntakna ah khuavak tate i hihna i mangngilh lo ding ci a, sawltak Paul in ah Korin pawlpite lai a khak tua a gencianna hi in ah, tu hunah zong, ei hunah zong, hih pen ei a ding mah zong na hi maw. Tua leitung a om laiteng, hih leitung a kisiat masiah tua buaina hong veng lo ding. Tua ahih manin ah a tawntungah hih Pasian kammal pen manpha. A neu 15na en to hi lehang in ah, a neu 15na sungah hih zong, den a a theme i simna hi in ah, hih zong a thupi mahmah. Sawltak Paul in ah hih a thupatnate sungah, a thupatna sungah a thupite lakah a thupi mahmah khat zong hi in ah, Jesu hihna a genna, Khrih in Pasian pianzia khempeuh nei ci in ah a thulu a, hong sim ning in ah, a neu 15na sungah, Khrih pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah Tapa upa pen ahi hi. Vantung le leitungah a omna khempeuh, kha thu tawh kisai vangliatna, tote, mi ukte, aana neinate a kipan a kimu thei hitaleh, a kimu thei lo hitaleh, na khempeuh Pasian in amah zangin a piangsak hi. Leitung a kipanin huih laka a om khempeuh dongin Pasian in Khrih adingin amah mah zangin a piangsak hi. A neu 17na sungah, na khempeuh khat beek ama om ma-in amah om khin ta hi. Om khin ta a, sorry, in sim kik ning. Na khempeuh khat beek a om ma-in amah om khin ta a, amah tawh a kipawl manin na khempeuh ama mun sansan ah hoihtakin a om thei hi. Na khempeuh ah amah lianpen ahih theih nadingin Amah pen pawlpi ahi, ama pumpi lutang hi a, pawlpi nuntakna a kipatna hi a, sihna panin a kithawhkiksak tapa cil ahi hi. Sihna panin a kithokiksak tapa cil ahi hi. Hih a neu 15na sung panin, 15 pan 18na sung a huampi in en suk pak hi lehang, a thupi mahmah khatna bang hiam cih leh, a neu 15na sungah Pasian lim le mel kici cih ciang, a kimu thei lo Pasian lim hi a, hih Pasian lim a kicihna hangin ah, Lai Siangtho siam pawlkhat kinialna pawlkhat zong om in ah, hih hanga kikhenna pawlkhat zong om in ah, Pasian lim a cih ciangin ah hih tengah ama original word ah hi leh Pasian tang ahih kei leh amah tawh a kikim maw, amah tawh a kikim, a kimu thei lo Pasian amah ah a kimu hi ci-a sawltak Paul in Jesu pen Pasian tawh a kikim ahihna, a kimu thei lo Pasian Jesu tungtawn ah a kimu thei hi ci-a a genkhiat ahihna, tua Pasian lim hi a ci-in ah, aman hih a neu 15na sungah hong gelh in ah, a kipiangsak khempeuh lakah tapa upa pen ahi hi. Hih upa pen ah zong first born kici in ah, hih zawh ah zong kinialna tampi om, buaina zong pawlkhat om in ah, hih thu na na en kik le uh cin. Hih ah pen ama original word ah pen bang hiam cih leh, thu nih in kizang thei in ah, hih a kizatna pen khat ah bang hiam cih leh, khanggui etna ah, ei Zomi ta dingin en hi lehang in ah, u le nau sung, meltheih sung etna ah, khanggui etna ah, a u zaw, a nau zaw, a piang masa, a piang nunung etna ah zong kizang hi ci. Khanggui etna ah a piang masa, a piang nunung maw, a nau zaw, a u zaw zong kizang hi ci. A nihna ah banga kizang hiam cih leh, a thunei pen na khempeuh sangin ah a lian zaw, ama nuai ah, amah tawh a kikim zong om lo, a thunei pen hi. Thu nih in kizang thei, a khatna ah a u zaw, nau zaw a kizang thei, a nihna ah thuneih penna ah kizang thei. Tua hi in hih Lai Siangtho mun in a gen nop pen bang hiam cih leh, tua Jesu pen a kimu thei lo Pasian, a kimuh theih, mihingte in i theih theih, i muh theih nadinga Jesu ah hong kilang in ah, Pasian, amah mah Pasian ahi, tua Jesu a kikimpih bang, amah pen lian pen in ah, amah tawh a kikim bangmah om lo, kuamah om lo, vantung mite ahi zongin ah, na khempeuh ama piansak ahih manin ah, tua khempeuh sangin lianzaw hi ci. En suk lai hi lehang, na khempeuh aman bawl hi ci. Na khempeuh vantunga om ahi zong, leitunga om ahi zong, na khempeuh aman bawl a, amah lo tawh bangmah piang lo hi. Amah om ma a om bangmah om lo in ah, amah a kipatna hi in ah, aman na khempeuh piangsak a, ama tungtawnin na khempeuh kipiangsak in, tua hih tengah en le uh cin, na khempeuh a piangsak bek hi lo, ama adingin tua na khempeuh kipiangsak hi ci. Ama tungtawnin vantunga om ahi zong, leitunga om ahi zong, na khempeuh ama adingin kipiangsak hi ci. Nang leitunga hong kipiansakna a hang pen ama ading. Leitungah nang hong kikoihna a hang, tua na dam laina a hang pen ama ading, ama ading a nuntak nading. Tua pen Pasian in tua deihna nei a hong piansak hi in ah, vantung mite tua hun lai-a a kibia den a, a buaina uh i gen mah bangin ah, tua hun lai-a a kibia vantung mi khempeuh zong ama bawl hi, ama adinga a bawl hi ci-a sawltak Paul in a hilh cian hi. A zomah en suk hi lehang, aman na khempeuh, tua na khempeuh, leitunga om ahi zong, vantunga om ahi zong, na khempeuh ama tungtawnin ama adingin kipiangsak in, a piansak khitteh nusia ziau loin, tua khitteh bang hong om lai hiam cih leh, a banah en suk hi lehang, tua khempeuh aman ukin kem hi ci. Tua khempeuh aman ukin, Jesu in tua a bawlsa na khempeuh, leitunga om ahi zong, vantunga om ahi zong, na khempeuh ama khut sungah omin aman ukin kem hi ci. Leitung en lehang, tua i tenna leitung pen a kipeipei ahi ve maw? A kipeipei hi in ah, nai khat sungin ah hih leitung kipeina pen tai 1000 le tai 40 manlanga kipei. Nai khat sungah tai 1000 le tai 40 manlanga kipei. Ahi zongin ah a kipeina en hih teng pan kiphawk kha lo, kithei kha lo maw? Pasian nasepna lamdang zia maw? Bangzah taka manlang ding, nai khat sungah tai 1040 kipei. Ngaihsut leu cin tua ka simkhak ciangah ka lungsim sungah hong om pen bang hiam cih leh, Jesu in bawlung khat a khut dawnah hi takah a kipeisak dingin ngaihsun hi leng maw. Hi takah a kipeisak, tua pen aman en in ah, tua pen aman kemcing, tua pen ama ukna sungah om maw. Ama ukna sungah om, ngaihsun lecin tua khawlsak hi leh leitung khempeuh a khawl ding hi ta. Tua pen ahi ve, i ngakngak leitung hun bei ding hi ci. Haksa peuhmah lo maw ama adingah, ama khut sungah om in ah, na khempeuh ama bawlsa, ama adingah a kibawl ahih mah bangin ah aman kem kici ngiat. Aman kem in ah aman uk hi ci. Tua a kipei leitung khawlsak hi leh aman, khawlsak hi leh aman hi ziau ta. Tua ding pen en leitung hun bei ding ci a i ngakngak in tua pen haksa peuhmah lo. Tua na khempeuh a ukpa Pasian ahi. Vantungmite sangin ah, vantungmite sangin ah lianzaw tham in ah, vantungmite pen ama bawl hi. Leitungah na khempeuh ama bawl ahih manin ah amah bek biak ding hi ci a sawltak Paul in Kolose mite tua sunga om thu umte aman a genkikna, a thapiakna le Jesu hihna, Jesu Pasian taktak ahihna a phawksak kikna hi in ah. A banah en suk hi leng amah pen, Jesu pen ci, pawlpi lutang ahi ci lai. Pawlpi lutang. Pawlpi i cih ciangin ah, khat veivei ciang pawlpi i gen ciangin ah, Tuiphum AG, RC, pawlpi min khawng i lungsim ah hong suak thei in ah, hih munah pawlpi a kigen ciangin ah thu um mi a genna maw. Thu um mi khempeuh saptuamte kici in ah, tua Jesu i hong sapna, Jesu ei tanga si ahihna um a, Honpa le Gumpa, Jesu Honpa le Gumpa a samte, tua pen pawlpi kici in ah, a kimu thei lo pawlpi, tua pen pawlpi, hih munah pawlpi a kizatna hi in ah, tua pawlpi lutang, thu um mite lutang pen Jesu hi in ah, tua pawlpi adingah a thupi pen, thu dangdang kinial kul lo in ah, tua a thupi pen Jesu hi a ci ahi ve. Jesu na khempeuh a piangsakpa hi in ah, Jesu i Pasian hi ci. Tua ciangin ah a banah en suk hi leng amah pen sihna a zopa, na khempeuh tungah a lian pen, misi a thokik om. No na za ngei uh tam maw? Ken bel mulian kiangin ahi zong tangthu ka zak pawlkhat om in ah, a taktak khawng zong a om om hi tuak in ah. Sihna pana a thokik pawlkhat om. Ahi zongin ah, tuate pen si kik. Si kik veve uh. Lazarus zong en le hang, amah Jesu in thokik sakin, sihna pan thokik in ah, ahi zongin ah si kik. Ahi zong sihna zo a, gualzo a, gualzawhna tawh nungta a, hih nuntakna pumpi tawh, gualzawhna tawh vantung gam a kah, mi tampi i muhna mai-ah, Korin sungah, Korin masa lian 15na sungah en le hang, mi 500 bang nungta lai ci sawltak Paul in. Tua Jesu sihna pan thokik, Jesu sihna pan a thokik khit ciangah a mukha, amau mit tektek tawh a mukha, tu-in ah mi tampi nungta lai hi ci. Mi tampi a sih khit hangin ah mi tampi zong nungta lai hi ci-in ah, amah a laigelhte sungah, a laikhakte sungah gelh in ah, mi tampi mitmuhna, mi tampi i mit tektek tawh kimu in ah, tua Jesu gualzawhna tawh vantung gam zuan kik in ah, sihna a zo kik Jesu bek hi ci-a sawltak Paul in Korinte a laikhak mah bangin ah, hih tengah tua Jesu sihna zo ahihna, a biaktak amah bek ahihna tua a genkikna hi in ah, a manlang, next a zomah en suk samsam ni in ah, a manlang thei pen in ah, a neu 19na sungah en suk hi le hang, tua Tapa in Pasian pianzia a kimin a neih nadingin Pasian mahmah in a sehsa ahi hi. Pasian in a Tapa zangin na khempeuh ama kiangah a kaih kik ding a sehsa ahi hi. Tua ahih manin singlamteh tungah a Tapa a sihna hangin amah tawh kilem kik theih nading hong omsak ahih manin leitung vantunga om khempeuh ama kiangah a hong tun kik ahi hi. A beisa hunah note lungsim gitlohna le gamtatsiatna hangin Pasian tawh kigamla-in Pasian gal na hi uh hi. A neu 19 pan 21na sungah tawm en suk kik pak hi lehang, Jesu sihna hangin ei pen khuamial tate, khuavak tate i hih theih nadingin ah hamphatna hong kipia in ah Pasian tawh a kigamlasa, i kigawm kik theih nang lampi a om nawn vet lo. Pasian kiang pana gamlapi a tung khinte kigawm kik theih nading Jesu hong sihna le Jesu sisan bekin na sem thei in ah tua in hong gawm kik hi ci. Tulaitakin i nuntakna en kik pak hi lehang maw. Aw, nai tampi sat khin in ah man dek ta hang e. Ka lamet sang sawt kik zawzen in ah. I nuntakna en kik hi lehang. I nupa kikal ah ahi zongin ah, u le nau kizopna ahi zongin ah, innkuan sung kizopna sungah en lehang zong maw. Khat veivei ciang ei lam pan ahi thei nawn vet lo tam hong om thei maw. I kizop zia haksa mahmah ta, gamlapi kitung khin ta. Ahi zongin ah Jesu nasepna hong tun ciangin ah, Pasian nasepna hong tun ciangin ah, Jesu vangliansak a innkuan sungah Jesu na hong sepsak, Jesu na hong sep ciangin ah, kigawm kik in ah, na khempeuh hong lem kik tampi om khin maw. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah zong tua i ngaihsut kik ding. Jesu sisan hangin ah na khempeuh kingah kik thei, na hamphatna kingah kik thei hi cih tua i mangngilh lo ding. A neu 22na sungah en suk pak ni in ah, ahi zongin ah a Tapa a pumpi mahmah in a hong sihna hangin note a cidam, a siangtho, paubanna om het loin ama kiangah hong lak theih nadingin Pasian in note ama lawmin a hong bawl khinta ahi hi. Ahi zongin note in lungdamna thu na zak cil lai un, na neih uh lametna panin ling het loin bulkip nei-in citakin na om paisuak ding uh ahi hi. Tua lungdamna thu amah, tua lungdamna thu mah keimah Paul in hilhin ka sepbelh hi a, leitung mun khempeuh ah a kihilh lungdamna thu mah ahi hi. Hih lungdamna thu a tangko ka hi a, Pasian gal ahi khin mi khempeuh Pasian tawh kigawm kik theih nang lungdamna thu a tangko ka hi hi ci-in ah sawltak Paul in a hilh kikna hi in ah, a neu 22 pan 23na sungah Pasian gal na hih laitakin ah Pasian mi na hih kik theih nangin ah hih lungdamna thu a hong gen ka hi a, a hong puak ka hi uh a, hih Jesu hangin ah no mawh pauban na nei nawn lote na hi uh a, Jesu hangin ah mawhsakna panin ah a suaktate na hi uh hi. Lungdamna, lungdam taka Pasian na sem in ah tua Pasian lungdamna na sancil mah, na sancil hun lai mah bang un ah a tawntunga tua na zuih ding uh hi ci a, sawltak Paul in a thapiakna hi in ah, thudang ah en hi lehang a kicing a perfect kuamah kiom lo maw, pauban na nei lo kuamah kiom lo. Ahi zongin ah Jesu Honpa le Gumpa in sangin ah Jesu i up ciangin ah Pasian muhna pan a Tapa tungtawnin hong en in ah pauban na nei nawn lote, amah tawh a kipawl khinte hi hang, hi ci-in ah Pasian in hong mu hi ci i Lai Siangtho in hong gen. A neu 24na pan 25. Tu-in ka pumpi in ka thuakna tawh Khrih in ama pumpi ahi pawlpi adingin a thuak ding a kisam, a thuak ding a kisam, a thuak ding a kisam laiteng a kitangcingsak suak ka hih manin note adingin ka thuakna thu ah ka lung a dam hi. Pasian thu a kicing takin note phattuam nadingin a hilh dingin pawlpi nasem dingin Pasian in kei hong bawl hi. Sawltak Paul in hih sungah a genna a kician mahmah in hih i Lai Siangtho simna ah zong a tom khat in hong gen kik hi leng. Sawltak Paul in a genna ah Khazih in, Pasian in ei ading a nuntakna pia in ah hong thuaksak khin hi. Ahi zongin ah ama pawlpi, Khazih pawlpi adingin ah ken ka nuntakna hih bang, i mangngilh lo ding maw, aman thong sung pan a gelh hi in ah, thong kia in ah Pasian ading le Pasian pawlpi ading ka thuak khak manin kei hampha kisa ing, ka lungdam mahmah hi ci. Tuhun a pawlpi, Pasian um tapidawte maw, khatvei ki-en kik hi lehang, Pasian ading a i sep khak a om ciang a lungdam mahmah mi hiam maw? Tua zong i kisit kik ding thupi maw? Pasian ading a i sep theihte thalawp taka i sep ding. Sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, ka thuak khak, Pasian min ading a ka thuak khak, Jesu ading le no ading a, note adingin ka sep khak, ka thuak khak pen angtang ing, lungdam mahmah ing ci. A tawpna ah, sorry, 20 le, 6 le 27na en pak ni in ah, a tawpna dingin ah. Bangci hiam cih leh tua thuhilh ding pen a beisa hun ah a ki-imcip thu hi a, maw, a ki-imcip thu hi a, ahi zongin tu-in Pasian mite tungah a kipholak ta ahi hi. Pasian in mi khempeuh adingin a koihcing hih a thupi a deihhuai a thusim pen ama mite tungah pholak ding a sawm ahi hi. Pholak ding a sawm ahi hi. Tua thusim in Khrih tawh a kipawlte in Pasian tawh minthanna ngah khawm ding hi cihna ahi hi. Tua a kisel, a ki-imcip thu pen tu-in a kipholak khia ahi hi ci. Hih a laikhakna tungtawn a, a laikhak tungtawn in aman tu-in a kipholak ahi hi ci. Tua pen bang hiam cih leh a tawpna, a neu 27na sungah aman a phi gen in ah, bang hiam cih leh ci, Khrih tawh a kipawl mite in Pasian tawh minthanna ngah khawm ding hi cihna hi ci. Tua Gentile mi, Jews mi cih kideidanna om nawn lo in ah, thuciam lui lai pek pan a kipan kamsangten a genkholhna, Jesu thu genkholh, ei hong tankhia ding, Pasian in a tapa hong pia ding hi cih thu genkholh in ah, tua pen a ki-imcip thu, Jews mite bek Pasian teltuam hi ci a, tua i theihna thute pen tu-in ah hong kilangkhia in ah, Jesu Pasian tapa ei adingah a sipa hangin ah, ei zong tatkhiatna, mi khempeuh in tatkhiatna, Jews le Gentile mi kikhen nawn lo in ah, ei zong tatkhiatna ngah i hihna, Khrih tawh a kipawl mi khempeuh Pasian minthanna ngah khawm ding ahihna, Pasian ukna gam ngah khawm ding i hihna, tu-in ah a kipholak khia ahi hi ci-in ah, a neu 26 le 27na sungah a genna, hiah 28 le 29na sungah, tua ahih manin a milip tungah Khrih thu ka hilh uh a, Khrih tawh a kipawlna uh hangin a milipin a khangcingin Pasian omna ah ka tunpih theih nadingun a milip tungah hilhin ka genkhol uh hi. Hih bang a tangtun theih nadingin Khrih in kei tungah a hong piak ka thahatna khempeuh zangin nakpitakin na semin ka hanciam hi. Sawltak Paul in Pasian hong piak cidamna, Pasian hong piak theihna, Sawltak Paul mipil mahmah khat hi in ah, Pasian hong piak pilna, Pasian hong piak siamna, Pasian hong piak hamphatna, Pasian hong piak min le za khempeuh Pasian adingin ka zang a, ka hihna khempeuh, ka thahatna khempeuh Pasian adingin ka zang a, ka hanciam mahmah hi ci. Ei a le thu um mite, hih Lai Siangtho tungtawn in ah tuni takin ah hong to nuam ing ei maw? Kei mahmah zong hi ing maw? Pasian adingin ah i hih theihna, i thahatna bangteng i pia a, tua hi kei leh Pasian ading, Pasian gam ading, pawlpi ading ahi zongin ah sep theih ding hamphatna a om ciangin ah thalawp takin i sem hiam maw? Tua hi kei leh kisial denin i om kha hiam maw? Sawltak Paul laikhak tampi gelh in ah, i Lai Siangtho Thuciam Thak sungah laibu tampi hong gelhkhia, mipil mahmah, min le za zong a hoih tak a nei, background hoih tak pan a a khangkhia Sawltak Paul in ah Pasian adingin ka thuak khak hampha ka kisa a, Pasian mi Jesu pawlpi adingin ah na ka sep khak hampha ka kisa hi. Ka thahatna khempeuh ka suahkhia a, ka hih theih tawp tawh ka hanciam hi ci hi. Tuni tak a hih Zoom a hong kihel, Bible study a hong kihel mimal kim i Lai Siangtho tungtawnin Topa'n hong hopih hen la, Pasian adingin i hih theih zawh suahkhia ngam a, a hanciam ngam, lawp mahmahna tawh Pasian na a sem zo ding i hihna bangbang ah maw, Pasian na i sep nadingin ah pastor hih kul sese lo maw, evangelist hih kul sese lo, missionary hih kul sese lo. Tuate zong Pasian nasem mah ahi zongin ah nang sepna, na nasepna, tua na nasepna tawh zong Pasian na sep theih nading tampi om hi ci, Sawltak Paul in hong phawksak in ah, Jesu a lian pen i hihna i mangngilh loh ding. Ei pen Jesu khuavak tate i hihna i mangngilh loh ding. Khuamial in hong nawk den ding ahi zongin ah, khuavak a tan nak le khuamial in zo lo hi ci a, tua sisan vangliatna, Jesu hong sihna, thawhkikna vangliatna i phawk den ding tua, hih Lai Siangtho tungtawnin ah, Sawltak Paul in Korin te a thapiak, sorry, Kolose khua pawlpi mi, thu um mite a thapiak mah bangin ah tuni takin ah tha la khawm nuam hi hang cih tua teng a gen hi hang ei. Hun saupi la kha hang ei. Kua teng i om lai hiam maw, lungdam ei maw. Hi in ah tua hi leh thu